Nyob zoo kwv tij phooj ywg sawv daws, uas hnub no tuaj rau Mws Khum Xiav Khuam yom. Ntawm no yog Mws Khum Xiav Khuam na. Lub tshav no yog lub tshav uas lawv tso nyuj sib nraus, tshav npas, tshav npas puag thaum ub na, lub tshav npas no puag thaum ub los nyob rau Mws Khum na. Ces hnub no lawv cov kwv tij phooj ywg sawv daws lawv tuaj tso nyuj sib nraus na, sib nraus rau lub tshav no. Lawv mas thauj nyuj tuaj coob tiag tiag cov kwv tij. Cov nws muaj pes tsawg khub li lauj. Coob li coob lauj, tam sim no ces lawv yuav tso sib nraus kiag, tam sim no twb sib nraus tau. Nyob qhov no ces deb deb, tsis pom puag tod lawm, nyias cab nyias tus zawm zaws ntshe. Cov nyuj no ntshe muaj pes tsawg khub lauj. Nyob saum tsheb no los cov cov loj nteev xwb. Tej tug phawj dub no, tej tug phawj liab, tus phawj daj nyob tom no, loj tas tas. Tim no, cov nyuj sib nraus puag tom no. Ob peb tug pem no thiab. Ua tuv tus rau tshav tab sis tham li no rau phooj ywg Faiv Ntawv Vaj los yog tias kwv Ntxoov Vaj na, ib tus Vaj na, los rau phooj ywg Nyiaj Pov Tsab yog, tau nyuj koj tus na, neb khub loj no.